आं जे माने आसाई फाइमानी आं शुद्ध दफानी बागे सिमिनो सामुखलाई फायो तब से जरा आनी स्टूडेंट लाइफ ते आनी को तमनाय एम्प्लॉय लाइफ के एम्प्लॉय नो कारिबो आं चाकरी जखन याकारि रेखा अ दफानी सामुखायन आं चाकरी याकारि रेखा आबनि बागैनो आं पाइथागो अ कक सानामो संगो आं कोनो दिनो फानो अ हा तै दफानी बागै आं केबो बैफानो कम्प्रोमाइज खाया जतदिन पर्यन्त अ दफारक कायसा समाधाननि जागाव थाङै सबैया साक जरा अ दफानो फियक माइया साक जरा आं केबो निखानि खरक बमया तै आं आबनो कोनो दिनो फानो कम्प्रोमाइज खाया के आबन बागैनो आं लांमारना गसिवो दफानो अ दफा बाय आं कागै एबा अ दफानि सामुंनो कारे आं आगा सामुं खायनो आबो हाया आनबो खावकरै गसिया जतदिन पर्यन्त बुबाग्रा बाय कक सालायै बुजिलायै बुबाग्राबो जतदिन पर्यन्त जोंनो तैदलै तंसाक जों बुबाग्रा बाय काया बुबाग्रा बाय तंनाय जे बुबाग्रा जोंनो ताबो समाधान नि लामाव कायसा जागाव तलांनाय जों आबनो सामुंगो लगिवो बनो लगिरुय जों थांलायनाय आबनो आनि कचारमुं जतनो चिनि दफारक yok nani bagai nini dofa phiok jak nani bagai norok joto no thansang di kaglai phujai tang lagi जों tabuk party khainani joraya BJP CPM IPFT abo khaina joraya norok tabuk amtai tang di जों joto thansawo norok ma tongbai nai a thansawo norok tongbai di asekno hambai Joynagar abo Joynagar thangata ulo tai kana hanan abo haira kuno abo olni ol angnorok no sakale Bing guardian payai jadi no mimangsa ngai man kha hangkai narak nai mimangsa ngai mai hangkai bahai ki samadan nang nai ba karon ani nogo tongto tei ano ani yakong no tan suwe ang bahai ki himnai ba ani yakong tan suwe kang bahai himnai ba tabuk se borora ano joto no lockdown khaibe kya bo BJP thangka hano ke aba hai klai ang bahai ki mukona ba tong na ba na o jaga bumung ro hni khana kaino bokhar thangka amtei bo phaimaka phaikya obo bo bosaimanya jeta o got nangnai hni bosaimanya engka ba bihirok ni logi logi phaikya jokhon o jaga ni je tal no khana kaino bokhar thangka ta nogo na tabo Promotion song. Hano mo clear blena. Promotion to sado promotion boot dikhai. Lor bahai mo kubuja kok tam karan niku. Abo kubuja se boot to promotion dikhai. Promotion rish mai jengna khai mahajana donai se. Jengna asambab promotion song bai. Promotion boot dikhai. Ya promotion ni jeta sapai je nor no BJP ni rang atau jenis loop penugai BJP lang lagi. Abu tu kahai sana din bahan jepun dah sapai. Jeng abu saya go jeng sawa paybe di kuno tak kiri di rang rona ni nong kun hai rang sini bak mana paybe ke jeng payka. Rang mak kai jeng rang ni bak ke payka ta. Nge rang nak kai abu rang dui kerang kah pasa abu kerang naya rang kata. Ang le rang ni bak ke paybe mana. Rang ni bak ke paybe mana. Rang le bak jeng na kata. Abu kerang pasa bak kerang kah jeng na. Nge rang pasa baca mana bukan salia sampai. Apa meeting si pagi sebelah Meeting pagi siapa? Rang kerana sekun belum sampai boleh je kerang sana. Aku saya macam jangan bibit nawang sih saya ya. Kuni saya punya kerja saya dor nak kerja saya atau di kerja saya atau di kerja. Gak pernah di kuno ya kerja saya kosong siapa siapa. Gak kosong bahasa woi kamu jangan kata. Macam mana musuh? misal antap kan gau ho to orang boleh tap telepon gau sa telepon gau sa ba yang gau sa to mulai tong paling terkata ya to gau ho tap te di to khu kom cái to tong go cái tong nó rang bao nhiêu kho mà yap tap nó don tong ta tong Nung ada rang na tadi. ya tu jangan kita bos kita sekarang pakai yap mau pakai yap ya pakai yap Badin kali ya. Dina. Orang mah kayak gitu. Ini no itu. soalnya nama apa
Taike khatam sar abono sanamo songo chung media ni bisingtino ko khaisinai abono phunuknai tamni bagi hingka hangkai borok o jagani jeta o kami mo gasia kami orwo kono dina phano kono party kese korei o jagao ha tai dofani kokno simino o jagani o kami ni borok rok borok ha tai dofani kokno simino wansuk layo tai aboni bagino borok ta bubagrani tuidul jak o je tipra mo thawo borok jotono khawar jak tai oro kono party habai manya a jagao se borok omtike borok kosong rok na at kaise rang ni lup phunugoi rang bakna ni phayei o jaga jeo bahai khlai phaikya te a jagao obahaino kaisa ব্যবহার khlaikya ani nok nukhungno borok derarani bagai ani nok ni career no nosto khainani bagai ang khoroksa tipra mothani leader hisabe tai kaisa kai tai o tipra land eba o hano tuyei o dofano tuyei kok je jagao CPM 25 বছর tai tongkha ang no puila a jorao tisao tai tabuk suk joraba ang a jagao o jagao a kokno na ang sai tong o dofano joto din porjonto jeta borokno kaisa samadan khlaimanya sak jora nei ang o jagao sak thari samung khlai tong emonki norok saimano tipra hani joto borok saimano jepru tipra ha tamnai tipra motha nei je ingmani abagi bubagrani NGO tipra tongo tai जों आफुरो आं TSP इंगै दङ तिप्रालेण्ड स्टेट पार्टी नि आं भाइस प्रेसिडेंट आ जरावा जों बुबाग्रानि जे NGO बाय चिनि तिप्रालेण्ड स्टेट पार्टी न मार्च खायै तिप्रा हा इंडिजिनियस प्रोग्रेसिव रिजनल एलायंस खायका खायमानि यागोलो जों मार्च मानि वलोनो 2021 एडिसि इलेक्शन थांका आं अबनो वानसुगो आं जदिनो आ जागावा कैंडिडेट रकनि कक साका हंकाय आनि सामुं हेलेंनाय बा दफा रकनो तैदुल थानि ani bumung helangnai ingko samung helangnai hene ang wansugui ang candidate bonaya ang edisi o batalia tabuk go assembly thangka ang assembly o bubagran thaniwo kono ang demand khaya ang jeta candidate manani bage ticket manani bage ang demand khaya tamni bage ha jodino a jagao nung candidate ngi thangkai MLA ba minister ngi thangka hangkai borok ni samung be pailia apru borok o ha tai dofani kokno sanani borok ni thane a jora kri ngi thango aboni bagino o hado phani kokno sanani bagai ang kono kaisa demand tabuk suk jora khaya bubagran thani khlai asuksa samung khlai tongo krak khaye o jorawo borok rok ano sujuk nao mane bini nukhungo kaisa derare riman kha hangkai borok rok bono heleng khai nuknai abo haiwan sugui ani hamjukno borok ব্যবহার khlaikya ani hamjukno toritni busuk klaipho tai o je pilot eba molini bo busuk klaio ka aba hai khele bong ni sok ni logio to boi o sok ni khokti kok sarka rangbak na ni phaibaji ne o kami ni bo hamjuk kalayo ba hamjuk ni kok no ba borok jotno khanawoi mukoi phaibekya bisas khai phaibekya asaksa borok kabang khai phaikya ola borok obono BJP wo kaisa surrender khanya nayo huniche aba haike borok unko khlaikya tamnai podokhep nakha ka abono saimanai borok rok je phanerok rang rong telang liawoi kabangma borok khai haini khar thangbai khapo kisu songkok borok tongnai rok borok no rang rakha a rang bo 500 rok jono 500 kai rang rakhapo je manai rok mankha ke abo hai rok ke rang bai se borok dofano phalo ob unkoro ob BJP rok ba o tiprasa BJP khaine rok ka abono belekhe dukkho ni kok abo kopal hamiani kok jeta bosong no bomtikhe mathangi manai hnai tongmani jorawa bosong ni borok no oboni yakung no tan sumani tipra sarok ni na abo kopal hanja ambagai ang sana motongo je BJP khainai CPM khainai rokno jeta norok khlai manya hampano chung khlai tongo chung khlai mano norok lama ta kebengdi a rang bai a party bai o dafano phiyogi manya o dafa phiyog jaknani bagai kaisa lama tongo abong ka thansa o thansa chung tabu khlai tongo o jagabo o lama no ta kebengnani ngthun gotna angkha ओंखायनो 15 तारिखनि सानजा 6 तारिखनि सिमिनो ngano ani orowo phone kabang matripura hani phone phaikya borok rok nini hamjuk a jagao tongo bibritri thani tongo nei olakai ani family no asake borok rok lockdown ng baikya ओंखाय angkhai tofano poito saya abo hayeng na nei ana mobile khano bunuk jagya abo bunuk jagya ओंखाय ba borok rok ano phone khayo kotor leader rok bahano phone khayo nanga hayeng thangkapo BJP ngi thangkapo nini hamjuk nije sa jaga thangka hino
hingkai ani ungko bwsao krani bumung rok bo a jaga tongphu hai hinui sahor bai hingkai ang tini phungkaya waisam phungai drop o kamio phaioi nok burum burum thangai habai sungkha o sakango nongoro jata got nangi thangka hinui borok rok sao hingka abo bahai hinui sabai phurukai borok jotono sabai kha abo na hamjuk se tubo hnai hingkai tubo hinui sakaino bono bo sungkha bo tabo nogo thangai ana hamjuk no sungkha hai ani thago songsi neta hingkai ang borok bai thangya khete sabai thangnai ba hinui sao yagulo ani nok ni career no nini khoroksani bagai ani o ha dofano ang nosto khlaimanya hnai ang bono tini nok ni ungkoi buma bu phachang nagari roharka mane bini susu song je o torit je candidate tongnai tabo BJP ni boka bini susu kalaipo ani susu se bi ungko hangka ba leader hangka ba ani susu se hangka ba angte bor thanai ba ani sao go sirimanya angkang ri roharka bono nogo thang tong je tahu gaibu semua sini. divorce ni kogya jesuk jora tu abo samadan nang yasak jora bini ngko rok phaitung bin garjon phaitung samadan khlainani bage tangga ani no kongo ang je jagao asuk krak khakrak khlai ang samas ni bsangao basawi tongani botanga ano amtike nosto khaini ba ani noko nogo haine ang bono bujuk mani bo mani na naya bo sawa aba ani sususe ani nko se je adino rang ba bo hani tam ba se hingkai sungno sau rang gina ni sau hingkai rang na khai rang mangkha paso mangkha maya leng ni ya paso rang ebo khai paso ro gina ni khna ga ang phajlang hata ye du ro thai su pai mano hne hingkai asung no hingkai ulo khai bir biti dio ne borok net to dai ko bo sung thia sung to pun na pi ro si hingkai ba sumo tong ha jong lang hata su go bir biti no de phaya rang na se ga rang no sa ham le tong ba ga nó khai sau paso rồi đến này nó khai dilang ha paso lang hata paso kai mang khai lấy bị tin có ra có xả lấy một khai sự tay trăm trăm ra súc tông được tini chung oro kaisa prothom lai ma asuk laika tamni bagai hingka hingkai thangnai 15 tarik February hingkai 2023 jatibo mia salsa kebeng kha orbo kaisa got nangi thangka o got nano tuyei chung kaisa phirok tifil mungrana ni bagai chung ma asuk laika tamni bagai hingka hingkai orbo BJP ni je candidate Torit Debborma tai o jagani sthaniyo pilot nui sinijago tai bono molin bohno gopal bohno bingbumo borok phaiye o jagao kaisa o kamio at kaisa phaiye rangbak nani hnei phaiye nai borok rokno kwbangma borok rokno kuthum roi ulokhai borok photo ti sawo hnei ti sawoi bibriti rwo hnei mane je tipramo thani borok rok BJP o bibriti rwo hnei aba haike awai khaiye mukok khlaimani ulo abono tuino chung naikha naimani o jagao borok je bibriti naw mane abo ekdom mitha kok tatal kok a jaga kondino phono borok bibriti riya tamni bagai hingke rangrana hno hingke ba borok phaibe kha o kamini borok rok hingke phaibe meni yagulo borok juda abo haike phunuka aboni bagai no chung tini o jagao a kok ni kifil mungrana ni bagai chung ma suklaikha nukha ani hamjuk no borok tu boi ani hamjuk hingkai torit ni busuk klaipu tai o pilot hunjaknai o molin ration dealer mandini boni bahaino busuk klai hingkai busu songbai ke phaiye o jagao rangbak thani bono o jagao patna kha nei khanao ang saimanya borok rok ano phone khai horbayo ang abo nubo nugya ani mobile okhe nubo nugjak phaya hingkai borok rok sawani ni na hamjuk song BJP o bibriti rekha ulokhai borok rok ano sudu se aro tongo hne borok rok sondeho khai tongko hopung sapung phun khaikya angkhe poito saya a je orbo borok rangbak na phayo hne dol dol phayo hne ang khobor mankha anga puru mandi bazaro tongo hingkai ani party ni borok no tipramo thani borok rok no bo ang sahori rebaikha BJP rok rangbagui tongoi lakha gasiawa thangai hne hingkai ang youth rok no sahori rekha ulo youth rok tai tipramo tharok o jaga phaiye borok no naifeja naifemani yagulo borok ro soisoino rangbagui tongphayo borok rok no tia rangbak masiniya borok no jotono photo ti sabai abo bibriti ungko BJP o bibriti rekhane am haike tatal kok no awai khlaika aboni bagino ma sawa borok ni te kono lama krei
o jagao phaiye aba haike borok rokno bibranti khainani abo simino BJP rokni samung ang obo bo wanao tiprasa rokno rangman khanghaino samadan nungjago bini dofa kamamani bini ha kamamano bor kuno wana jagya tabuk jeta jeng chini o ha jeng tabuk kamanani ngi chongkha chini dofa rok tabuk kamanani ngi chongkha obono bor thopta wana jagya BJP party khaiye rang nawoi ba rang roi borok no bongi সংগঠন sinamnani abo sinise bor wana jago aboni bagino belai kheno ang abo hai samung rokno wanao tai borok no bahaino je abo hai khlai borok manu sungai ate phai ba kaisa dofani bosango ate phai bor dofana siniya dofana hamjangna ringyang mani abo belai kopal hanani ko